gobeithio bod chi'n barod am y sesiwn cadw heini yn ololfa heddi. A fel wedes i'n gynharach, y gyd sydd angen yna chi yw cader sy'n digon syml. Dim esgysodion. Reiten. Ni'n mynd i ddechrau heddi, ni'n mynd i weithio ar y coesau. Tu ôl y gader, bol yn dyn, cefn yn syth fel arfer. A beth mae'n chi'n neud yw just dal y gader, i roi bach o hyder i chi. Fe mae'n chi'n godi ar blaen eich trad gan godi'r sodlau yna mor uchel a chi'n gallu oddi ar y llawr a nôl lawr eto. Sodlau lan, daliwch am eiliad a nôl lawr eto. Iawn, felly ni glatio bant 10. Newn ni 10, sai bach a 10 bach eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Sai bach, os chi'n moyn, just siglo'r coesau yn y mas. Bant ni to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn chi. Reit, symudiad nesaf. Mi fydd i just cadw'r corff yn syth. Unwaith eto, cadw'r bol yn dyn a'r cefn yn syth hefyd. A fi moyn i chi just codi'r gost lan i un ochr. Nawr, newch yn siŵr, mae yna ddueddiad i blygu un ffordd. Fi moyn i chi gadw'r corff yn hollol syth. A just codi'r cost lan. Mor uchel a sy'n gyffyrddus i chi a nôl lawr. Lan a nôl lawr. Iawn, gan gadw'r cliniau yn gwynebu ymlaen. Defnyddiwch y gader i roi bach o hyder i chi bod chi'n teimlo'n saff yn wneud y symudiad. Iawn, yn ni 10 ar un cost, o'n i 10 ar y cost arall. Chi'n barod? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn. Nawr, os ych chi moyn fwy o sicrwydd, wrth gwrs, chi'n gallu mynd tu ôl y gader a daliwch y ddwy law i roi fwy o sicrwydd i'ch hunan. Iawn, ond bod chi'n gallu gweld fi jyst mynd i ddod i un llaw ar y gader. Newn ni wneud y gos arall. Bant â ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Da iawn chi. Reit te, na i ddangos y symudiad nesaf. Y ddwy law ar y gader. A fi moyn i chi gadw'r corff yn syth unwaith eto. A jyst ymestyn y gost synôl. Unwaith eto, mae yna dueddiad i blygu ymlaen i wneud y symudiad yma. Ond cadwch y corff yn syth. Ac wrth bod chi'n ymestyn y gost nôl, chi'n tynhau cyhyrau'r penôl yna. Nôl lawr, lan, nôl lawr. Iawn? Reit. Un cost, sai bach, wedyn ni y gos arall. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Fi'n siŵr bod chi'n teimlo hwnna nawr. A symud bod chi'n gallu gweld fi yr ochr arall. 10 eto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. A dyna ni, chi wedi gorffen y sesiwn unwaith eto. Gobeithio bod chi wedi mwynhau.
a wylech chi'n fuan.